para sa aktibidad kung saan may 600 pesos na nakaalokar sa kada estudyante kan Legazpi poon grade 1 sa good grade 6 na maabot sa 21,000. Sigun kay Lucila, ang mga bags as in school supply na ipapanao basado naman kung ano ang kaipuan kan mga aki sa sendang level kan pag-aaral. Sinabi pa kanina ang inisyatibo enot ng best o enot ining best nagigibon sa Legazpi City asin may kamawotan na makatabag sa mga magurang na mapagian ang gasto sa mga gagamiton sa pagpuon kan klase sa masunod na bulan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Inaprubaran kan Committee on Laws, Rules and Oversight na pinamamayuhan ni First District Board Member Attorney Sheena Marie Onrubia de la Cruz ang deed of donation para sa vision screening tools na idinunar sa 80 elementary schools kan Department of Education Schools Division Office sa probinsya nin Albay. Kasabay sa mga medical equipment, ang 84 lightened Snellen's charts, 60 occluding glasses as in 10 vision screening kits na may Snellen's as in Jaeger charts, occluder plastic envelopes as in nylon strings para sa mga school nurses. Sigon kay Albay Provincial Health Office Prevention of Blindness Program Coordinator, Gius Lieva, ang mga ekipahe nagkakantidad nin sobra sa 609,000 pesos asin may kamawotan na mapakusog ang mga local eye health programs kan mga eskwelahan. Katakod kaini ang proyekto pinondohan kan the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints asin the Freed Hallows Foundation, sarong charity na rehistrado sa Australian Charities and Not-for-Profits Commission. Sa Indukan, Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Inanunsyar ka National Grid Corporation of the Philippines ang schedule kan power interruption sa Sabado sa nagkapan ng parte kan Albay. Sigun sa informasyon basado sa sendang Facebook page, ang power interruption madurar pon alas 7 nin agas agod alas 6 nin banggi kung saan apektado ang mga nasa Tiwi, Pawa, Tabaco line kung saan haram pa kan korporasyon ang mga apektadong lugar. Sigun sa NGCP, ang power interruption gigibon dahil sa preventive and corrective maintenance activities sa Tabaco C o kaya TVC, Pawa, Tabaco 69 kilovolt line. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nakikisumaro ang Police Regional Office 5 sa pagselebrar kan National Flag Days bago ang Independence Day sa Hunyo 12 ngunya na taon. Inibilang pagtao nin galang sa enot na pagwagayway kan bandera kan Pilipinas matapos ang trayumpo kan mga Pilipino laban sa mga dayuhang suminakop sa labanan Alapan sa Imus, Cavite o ang inapod na Battle of Alapan kan Mayo 28 kan taon 1898. Sa entrevista kan DCGB News kay PNP Bicol Director, Police Brigadier General Andre Dizon sa iyang sinabi na ang National Flag Day sarong paagi para rumdumon kan kada Pilipino ang mga sakripisyong ginibo kan mga namamayo sa paglaban para sa katrangkiluhan. Tinaawan doon ni Dizon na parte kan sa indang trabaho ang padagos na pagserbi asin pagtaonin proteksyon sa publiko sa irarom kan pagmidbid sa bandera kan Pilipinas. Piging ganyar kan Department of Information and Communication Technology Bicol ang mga mawot o gustong magpartisipar sa gigibon na Regional Cyber Security Awareness Video Production Competition 2025.
Sigon sa DICT, ang competition katakod kan gigibo na ASEAN-Japan Cybersecurity Awareness Video Competition kung saan ang mga gustong magpartisipar dapat makapasa nin video entry sa Hunyo 13 ngunya na taon. Sinabi kan DICT na dapat ang mapartisipar Filipino citizen may edad 30 anyos pa ibaba asin dapat naka-enroll sa maskisain na eskwelahan o higher education institution sa Pilipinas. Ang video na ipapasa dapat mapromoter ng cybersecurity awareness sa publiko. Madurason na dapat ng 30 sagod 60 segundo original na gibo ka na estudyante asin ang mga video na may violence, discrimination, offensive content o copyright violation diskwalifikado. Dagdag pa kan DICT ang manggagana sa nasabing competition posibleng magrepresentar kan Pilipinas sa Japan. Pig-inaguraran ang AA Slaughterhouse na may kantidad 50 milyon pesos sa Tabaco City. Sa entrevista kan DCGB News kay Albay 1st District Congresswoman-elect asin Tabaco City Mayor Crisel Agman, sa iyang sinabi na ang modern AA Slaughterhouse makakatabang sa pagsiguro sa mga konsumidores na magresibi asin magbakal nin clean asin safe meat. Sinabi ni Lagman na kumpuesto nin 30 butchers ang AA Slaughterhouse, mantang ini well-trained asin certified ka National Meat Inspection Service. Pinuunan ang construction kan fasilidad kan taong 2021 asin natapos ngunya na taong 2025 matapos ang pagka-delay dahil kan various issues asin concerns. Ang fondo na ipigtagama sa proyekto hale sa Department of Agriculture, Philippine Rural Development Project, World Bank, asin kan Tabaco City Local Government Unit. Sa ngunyan, otorisado ng magdistribuer nin karning orig ang nasabing slaughterhouse, bagos o bako sana sa lokal, kudi sa bilog na nasyon dahilan kan AA certification. Hot air balloons, air acrobatics as in world-class performance ang sigararay mailing sa Hunyo 14 hasta 16 ngunya na taon. Dalan kani pigdalauman ang pagruso karebo-ribong lokal asin dayuan na turista para sa tulong aldaw na selebrasyon kan Bicol Loco Hot Air Balloon and Musical Festival. May kakaibang kombinasyon in aerial acrobatic show asin world-class entertainment. Sa pagkaaga asin hapon, mapapangalas ang gabo sa Hot Air Balloon Flight para motor exhibition asin air stats hali sa mga pamusong international aviation theme. Sa pagkabangi naman dauman ando ang banggi na pano nin karantahan Baraylian asin kurahaw sa Music Fest tampok ang mga world-class Filipino artist. Sigon kay ako Bicol Party List Representative Elizaldico saro sa mga panganot na taga-suporta kan festival na ang Bicol Loco bako sanang para sa kaugmaan kundi para man sa pangmahaluyan na benepisyo kan Rion. Sinabi niya ang Bicol Loco sa rong platform para ipamidbid ang Bicol sa enterong kinakbahan bilang sa rong destinasyon na may kakaibang tangro, kultura, musika, adventure, orog sa gabos ang natibay kan mga Bicolano. Kapag nakusog ang turismo sa Bicol, madakol ang oportunidad na makapagtrabaho asin pakarayon ang buhay. Para sa karagdagan na informasyon asin update, bisitahon ang official Facebook page kan ako Bicol Party List asin ni Congressman Elizaldico. Mabugtak nin bagong safety devices asin madagdag nin tauhan ang Philippine National Railways o PNR sa mga railroad crossing bilang kasimbagan sa banggaan kan inspection train asin pampasaherong bus kan mega bus lines sa Palayon na Buwa Crossing kan nakaaging Sabado, Mayo 24. Sigun sa pahayag kan PNR kasabay sa mga lakdang iyoan pag-install kan mga dagdag na safety mechanisms sa mga railroad level crossings asin pagbugtak nin dagdag na tauhan para bantayan ang mga ini. Lalo na sa mga lugar na pigkukonsiderar na high risk. Parte kan risk management and reinstallation. Kan nawawarang mga road signage as in maintenance kan mga existing safety markers sa 15 metrong distansya hali sa RLCs sa mag-inibong na direksyon kan tinampo.
Apwera kaini, pinakusugman kan PNR ang kampanya sa kaligtasan sa pakikipagtabangan sa mga lokal na gobyerno, Philippine National Police, Department of the Interior and Local Government, mga eskwelahan asin komunidad para sa bagong safety protocols. Ipinaluwas kan Legazpi Diocese ang schedule sa Lamay as in public viewing para kay Legazpi Bishop Emeritus Nestor Carino na nagadaan kanakaaging Sabado sa edad na 86 anyos. Alas 5:40 nin aga kasuudma kan mag-abot ang nabangkay kini sa Bicol International Airport sa Daraga Albay, sinundan and welcome sa Barangay Chapel kan Barangay Balading Malinaw. Mantang alas 7 Banggi, nagkaigwan in Vicarial Mass and Vicariates of St. John the Baptist as in St. Rose of Lima. Ngunyan aldaw alas 8 nin agagibuhon ang Farewell Mass kasabay ang Malinaw Clergy. Alas 10 nin aga ibabalyo ni sa St. Gregory the Great Cathedral. Mantang alas 7 nin Banggi, magkakaigwan nin Misa and Vicariate of St. Stephen de Martir. Sa Mayo 30, alas 7 nin Banggi, magkakaigwan nin Wake Mass na panginginutan kan Vicariate of St. Gregory the Great. Sa Mayo 31, alas 3 nin hapon, panginginutan nin Misa kan Vicariate of St. Peter and Paul. Mantang sa Hunyo 1, alas 8 nin Banggi, ang Vicariate of St. Raphael the Archangel. Mientras na sa Hunyo 2, alas 9 nin aga gigibuhon ang funeral mass sa St. Gregory the Great Cathedral na panginginutan ni Obispo Bong Bailon kasabay ang mga kapadian kan Legazpi Diocese. Tulos na uminaksyon ang Ako Bicol Party List sa pangapudan na tabang ni Jose Apollo Jacob matapos niyang irani sa programang Tabang Ora mismo ang kamugtakan kan sa iyang agom na sinila 57 anyos na nagsasapar nin matinding helang. Sigon kay Jose, may bukol sa payo sinila, duwang bukol sa liog as in lugad sa alunan. Kaipuhan man ining magsairarom sa biopsy, operasyon sa tulak, asin iba pang laboratory procedures. Sa tabang kan Ako Bicol Party List, tulos na naisabay ni nila sa zero billing programa kan Ako Bicol sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Sinimbag kan partido ang gabos na gastos para sa iyang pagpabulong, magpuon sa check-up, laboratorio, sagod operasyon. Tanganing mapunas ang kahaditan kan sa iyang pamilya asin masigurong maibalik ang sa iyang salud sa lalong madaling panahon. Sigon kay Congressman Zaldico, kan Ako Bicol Party List na ang zero billing kan Ako Bicol sa BRHMC nakatagama para sa gabos na nagtitios na Bicolano na nangangaiponin tabang sa pagpapabulong. Sinabi niyang bako dapat kwartaan maging basihan kung siya o kung si Isay sanaan pwedeng makapagpabulong dahil ang access sa tamang healthcare, diretso kan lambang saro asin bakong pribilehiyo. Dagdag pa ni Congressman Zaldi na padagos niyang pigsusulong ang pagpapahiwas kan zero billing program sa mga ospital, lalo na para sa kapus palad asin tunay na nangangaipuhan. Sinabi niyang iyo ang konkretong lakdang kan Ako Bicol para sa serbisyong may puso, malasakit asin tunay na pagkiaram sa salud kan lambang Bicolano. Apwera sa BRHMC, pwede naman makinabang sa zero billing program ang mga pasyente sa Legazpi City Hospital. Magduman sana sa Ako Bicol Help Desk na nakadesignar sa mga nasabing ospital. Iyan ang primero kaptangkan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bidito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre,
makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kung naghahanap ka kiproduktong pangpasalubong sa pamilya asin barkada, yaon mababakal sa Mayon Treats. Dakol na pagpipilian ng masisiram asin magagayo na produkto. At Mayon Treats, makukuha sa San Francisco Diversion Road, Ginubatan, Albay, asin Iguaman Sinda sa Legazpi Grand Terminal. Mayon Treats. Saniri asin pinamamahalaan ni Mr. Marlon D. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta nakundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gardusi po ang inyong punong barangay. Masaya po kung nabisita tayo ng DOH para sa MMR vaccination na pangontra sa tigdas, peke at German measles para sa mga sanggol sa ating barangay. Nais kong himukin ang iba pang mga magulang na pabakunahan na ang inyong mga anak para masiguro natin na sila ay ligtas sa anumang vaccine preventable diseases. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional. Ipinahayag ni NFA Administrator Larry Lacson na igong sufisyenteng supply ng bagas para sa paabuton na panahon ng tag-uran. Ginibo niyan pahayag bago ang inspection ni Presidente Bongbong Marcos sa Sarong Bodega ka National Food Authority sa San Ildefonso, Bulacan. Sayang ipinaliwanag na naging posible ang siring na sitwasyon dahil padagos na nagbabakal nin paroy ang NFA sa mga lokal na paraoma. Ipiglatag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga parauma sa San Ildefonso, Bulacan ang nagkaperang mga paagi kan gobyerno para daisinda malugi sa saindang mga produkto. Sa iyang pakikipagdialogo sa mga parauma, sinabi kan Presidente na aadalan kan gobyerno kung posibleng mapalangkaw pa ang presenteng presyo kan pagbakal nin paroy kan National Food Authority o NFA. Sa tao ini kan hirit kan nagkaperang mga paratanom na langkawan ang buying prices kan paroy para umangat man an sa indang benta sa hampang kan mga reklamong pambabarat kan nagkaperang traders na nagbabakal nin paroy.
Sigon sa presidente, babalanse huninda ang buying price sa presyo kan baga sa mga saudan para masiguro man na dai makulog ang bulsa kan mga konsumidores asin dai malulugi ang mga parauma. Dagdag pa kan presidente na sangunyan, pigaadalan ang floor price sa pagbakal din paroy para daing malugi sa mga parauma. Kaipuhan man sigon kay PBBM, nadugangan ang tabang sa sektor arog kan mga bagong makinarya, dryer, asin milling equipment para mapaitaas ang sa indang produksyon. Bigbibilog na kan Senado ang guidelines na gagamiton asin susunodon para sa gagibo na impeachment trial kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Pinanginutan ni Senate spokesperson Attorney Arnel Jose Banyas ang pagtiripon kay banan ang Senate media para tukaron ang proseso asin mga patakaran na ilalatag sa impeachment proceedings. Pontirya ngunya na daw matatapos asin may papaluwas ang final na guidelines asin accreditation para sa media coverage kan pagdangog. Pigdala uma na para sa Senate media may iba pang local asin foreign media entities na makover sa impeachment trial kay Duterte. Meres na magiging high-tech ang pag-inbitar asin seat assignment kan mga mapartisipar, maatindir, mahiling asin makover kan impeachment trial sa plenary session. May QR code ang mga gagamito na ID kan mga malaog sa Senate Hall para sa mas marikas na verification asin lilimitaran sa 30 mga reporter ang pwedeng makalaog sa session hall. Ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa 168 na opisyal kan government-owned and controlled corporation o GOCC na magsumitir kan sa indang courtesy resignation. Base sa abiso kan Governance Commission for GOCCs o GCG, sinugo ang mga state-owned firm na sunodon ang mga itinalaan na proseso sa pagsumitir kan sa indang resignation. Ang nagkapira sa mga GOCC iyo ang Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines, Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR, Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth asin Pag-ibig. Sakop kan pangapudan nin pagsumitir nin courtesy resignation ang mga Chief Executive Officer o CEO asin non-official chairperson na kaipuhan i-address an sa indang resignation letter sa presidente asin isumitir ini sa paaykan Office of the Executive Secretary. Siring man ang mga appointive director, trustee asin mga miyembro kan mga GOCC Governing Board na dapat magsumitir kan sa indang resignation letter direkta sa GCG. Alagad naka-address pa man giraray sa presidente. Nakasalalay naman kay Presidente Marcos ang pagpatinir, pagtangkas o pagsalida sa mga opisyal kan GOCC. Enot nang nangapodan in courtesy resignation si Presidente Marcos sa gabos na miyembro kan sa iyang gabinete. Ikinaugma ni Iloilo Representative Lawrence Defensor ang pahayag ni Presidente Bongbong Marcos na ini makikilabot sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Sinabi ni Defensor na importante ang pakikiaram kan Presidente dahil bilang leader kan Executive Department igwaining dakulang influensya. Inako ni Defensor na pwedeng maapektaran kan paayag kan Presidente ang opinyon kan publiko may kinalaman sa impeachment case na isinumitir kontra kay Duterte. Naglalao man siyang mailing ang mga senator judges na maging independent. Apisar kan uyon sinda sa na political process an impeachment asin ang mga senador may kanya-kanyang affiliation. Gusto man gararay ni Defensor na mailing ang sarong trial na objective pag-abot sa presentasyon kan mga ebidensya kan prosecution asin defensa. Inimbitaran kan Senado ang House Prosecution Panel para ipahayag ang articles of impeachment sa sendang session sa Hunyo 2. Sa Hunyo 3 naman, nakatala na magtaripon ang Senado bilang sarong independent court kay puan kan House Prosecution Panel ang 2/3 vote o 16 sa 24 senador para makonvict si Duterte. Siniguro ni House Assistant Majority Leader asin Lanao del
del Sur, Representative Zia Alonto Adyong, na magpapadagos ang legislative work kan mga kongresista asin matutok sana sa impeachment trial iyo ang House Prosecution Panel. Apera kaini sinabi ni Adyong na magigibo pa man giraray ang pag-adal asin pagpasar kan mga propwestong lay, kaibahan ang propwestong national budget para sa masunod na taon. Siring man ang pagkondukta nin committee hearings asin pagbilog asin pagpasar nin mga committee report asin bicameral conference committee reports. Bareta hali sa ibang nasyon. Binatikos ka North Korea ang plano ni US President Donald Trump na magkaiguanin Golden Dome missile shield na may kamautan na ma-weaponize ang espasyo. Katakod kay ni nag-issue ang Foreign Ministry ka North Korea nin sa rong memorandum kung sa inapod kay ni ang sistema bilang delikadong inisyatibo na may kamautan na magpatakot sa estrategikong seguridad kan mga nuclear weapons states. Inakasaran man kan nukor ang US nin pagiging desperado na ma-militarize ang outer space. Dagdag pa kani ang plano kan Estados Unidos na magtindog nin bagong missile defense system. Iyo ang napuon sa poro kan pagbutwa kan pangkinaban na nuclear asin space arms race sa paagi kan pagbuway kan security concern sa mga nuclear weapons state asin gibuon ang sarong potential na nuclear warfield and outer space. Para sa North Korea, nagpahayag man ng magkusog na pagkontra ang China sa plano kan Amerika asin inakusaran nin pagrawraw sa global stability. Enot nang inanunsyo ni Trump ang mga bagong detalye asin inisyal na pagtagaman ng fundo para sa missile shield system kanakaaging semana asin sinabing importantiyon ini para sa triyumpo asin kaligtasan kan sa indang nasyon. Baretang Sports, padagos ang pagkamada nin bagong record sa Palarong Pambansa 2025 sa Ilocos Norte matapos makapagrehistro nin panibagong istorya ang mga hoben na atleta gikan sa Central Luzon asin Western Visayas. Nairehistro ni Alfred Talpalacido kan Central Luzon ang panibagong record sa secondary boys 400 meter matapos magrehistro nin 48.1 segundo na puminasa sa dating record na 48.7 segundo na nakuha ka ito ni Jomar Udtuhan kan taong 2014. Sa event na discus throw, nagbida si Josh Gabriel Salcedo kan Western Visayas na may nairehistrong 45.52 metro na nag-break man sa dating record na 42.86 metros na pugol ni Arex Gabriel Villanueva kan taong 2023. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Para sa magiging kamugtakan ng satuyang panahon, ngunyang petsa 29 ng Mayo, araw ng Huwebes, bali ang southwesterly wind flow ang nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Northern Luzon. So, hindi naman ito nakakaapekto dito sa atin sa Bicol region. Magamat makakaranas tayo ng bahagyang mapanganuron, sagkod sa mapanganurong kalangitan na may pulo-pulong pag-uuran asin mga pagkikilat at pagdaguldol na yun nga po, mamamatian sa buong Kabikulan. Ngunya na aldaw. So, inaasahan natin na ang agwat ng temperatura, partikular na sa Albay, ay kaabot ng 26 to 32 degrees Celsius. So, bali, medyo mas generally fair weather ang ma-experiensyahan pa kumpara dun sa kahapon dahil yun nga po itong low pressure area na binabantayan natin ng mga nakaraang araw ay patuloy ng palayo dito sa ating bansa. Yun po ang ating heat index forecast. Ngunyan na aldaw dito sa probinsya ng Albay ay maaaring umabot ng 40 degrees Celsius. Sa ngayon po, wala naman tayong minomonitor na bagong low pressure area sa laog at sa labas ng Philippine Area of Responsibility.
Bali, yun po ang ating latest forecast. Ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Webes sa pangarang kan mga paghiriba Mardila, Jenny Balyaran, Nicole Gloriani sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lano Technical asin Pag-asa. Kami po ang nagatudkan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Peral talagsasabing mabalos kan sa inyong pagantabay. Happy birthday pala sa simuyang makuapo. Si Jero Eli. Nanoy, happy birthday. And may you have more birthdays to come. Masunod na po si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan ni Raray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas ng kainin. May plasma ka mo sa life? Yes!